Swrangsal horo Boxanagarni Rohimpur Bharat Bangladesh International Border amchaio dolnwi smugglers rokni bisingo wnglaikha choprob laimung. Dolnwi smugglers rokni bisingo choprob laimungo thwikha khoroksa Bangladeshi, mung Tushar Ahmed. Abo hai kheno BSF ni yago manjakha tei khoroksa Bangladeshi. Salbrumno Bharat Bangladesh International Border amchai twi khlaijago rasai rasai rangni manwi khwnwi smugglers. Aboni bisingo Boxanagarni Rohimpur amchaibo smugglers khlainairokni kaisa corridor amchai hinwi sinijago. Phiyaba uram uramno smugglers ni rang puisa tei amchai seklaiwi smugglers khlainairokni bisingo nukjago choprob laimani patimungrok. Abo hai kheno swrangsal horo Boxanagarni Rohimpur Bharat Bangladesh International Border amchaio dolnwi smugglers rokni bisingo wnglaikha choprob laimung. Patimungni koktwma manwi BSF ni jawanrok amchaio thangwi sogwi kheno kharwi thangbaikha smugglers khlainairok. Phiyaba BSF ni yago manjakha khoroksa Bangladeshi. Aboni yagulo BSF ni jawanrokno naisigwi holong khitarkha border ayang narni kisaswk smugglers rok. Paithago sangrong salphungo Narayanpur border amchaio khoroksa Bangladeshi siklano thwimrajak khe klaijak mankha amchaini lukurok. Phiyaba border amchaio wngmani bagwi kebo bono khochaui sakham nogo twlang rakliya amchaini lukurok. Paithago kainwi hakotorni ojamarokni bisingo wnglaikha flag meeting. Phiyaba aroni kwcharono thwikha o sikla. BSF tei amchaini lukurokni khakamung, dolnwi smugglers rokni bisingo choprob laimani patimungono sago dukho manwi thwikha o Bangladeshi sikla hinwi. Thwinai siklani mung Tushar Ahmed, tongthai Bangladeshni Rajshahi amchaio. কি হয় আপনার? আমার ভাস্তা। কিভাবে, বাড়ি কোন জায়গা থেকে? বাড়ি রাজশাহী। রাজশাহী করলে চিনি মানুষ, কিন্তু বাড়ি হচ্ছে নওগাঁ। আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? আমার বাপের বাড়িও নওগাঁ। এদিকে কিভাবে আইছে? আমার স্বামীর বাড়ি শশীদল। কিভাবে আইছে এদিকে? ওই ওর ফুয়াক যে হসপিটালে ভর্তি করাছি, ওই হসপিটালে খবর পাই দেখবার আলছে, আসা দেখিছে কালকে সকালে। দেখে আমি কইছি, "তুই বাদ যা।" এখন এদিকে কি করে আলছে, এটা তো আর জানি না। তো আপনি খবর পাইছেন কোন সময়? ওই ফেসবুকের দিকে। এখন আই আপনি কি দেখতেছেন? আমি আসা, মানে, ওই পানি খাবে, পানি খাবে। তো সবাই বলেছে যে, "মুখে না পানি দাও।" তো আমি আবার এরকম করে হাত দিয়ে দিয়ে তিনটা পানি দিয়েছি, বেশি পানি দিইনি। আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? আমার বাড়ি শশীদল। বাংলাদেশে? তার নাম কি জানতে পারছেন নি? তার নাম ভোলা, তুষার। বাবার নাম? মুসলিম। Phiyaba thwinai o Bangladeshi sikla bahai khe border ni yang naro phaiwi sokphaikha, abono twiwi achaijak dalbidal swngmungrok. Bureau Report, Chini Khorang.